terrorizm goijjé hoóde, hoóre goijjé de, terrorizm kergó tala? Fut bainna, híin zong, híin niki zong hoóde tuáñra? E bosór zong endilla mala Rohingyar. Ó, mare, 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 hénken. Bassu decór maze folo hottal baijja hoóde, tuáñra baijja hoóde riya, Bangladecór fire hoóre. Tuáñra ar, e ar jamat iba, hé dur ai faijjó de, hé dur namor uore uri faijjó de. ARSO tole tole kéla, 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 eddur ai faijjé diya. ARSO re honekkán goille ARSO re baf deháita, honekkán goille ARSO re mannak deháita, engori gori heddur ai faijjé né? Ya ARSO ye hoóde itará de eddur maze añára ottí zaibar heddur óiye, ya itará lusan gori, tuáñra lusan gori diri. Tuáñra ARSO, tuáñra Isalai mas, Munna Fati, beggún mili zuli ar ARSA ore maijjé na de uá. Buijjó né? ARSA ttú zulum yián goríbar monca táite bóle tuáñrare terrorizm goríbolla rasta ín no dito. ARSA saádde tuáñra beggúne ettefak gorí ar beggún dai eggúa boni ham goríbolla, tuáñra dai eggúa, eggúa zate boni no faror. Hókkan no goille Allar, Allar torfótti mokkán gorába din, tuáñrare gorába diri, buijjó né? Tuáñra haré bisar dódde? Tuáñrar ledar honnúa? Tuáñrar ledar hon hánkir uwá íba? Tuáñrar ledare bisar dódde, tuáñrare hone bisar gorí dibo de, eçe eto din mulla, aijja 10 bosór mulla bisar dódde, haré bisar hone goródde? Tuáñra noni ARSA r fati ibare kensar biyaram hoila de. Kensar biyaram ibá táile añára ham gorí no fariyum. Hé, hoila de. Te hé, ek lak moror goi tuáñra, horor zong goror goi de, halle zong goijjó de. Halle zong goijjó de. Te ARSA ye de atikko de fake fake mok óile duwa sor gua baijjai dahá, mari dahá, bani dahá. Tuáñra de aijja din dila gua dahá na aró. E hañr furo mai lami aró, or mikká gewa átiyar maro, zongolor maze. Te hé din mok zodi zongol ibá táite bóle tuáñra eggúa manúic fúñrottú uri faittá né? Tuáñra bekkalla mujahid ókkol. Hé? Terrorizm goijjé, tui eggúa kamandar zuba, tui ne maijjé, tui no dina gelle hátta ne, o háttar maze eggúa mari félai de, ARSA r fua eggúa mari dili de, suri mari de. Ibá tui ne, tui zuba ne? Hé? Tor nobi Hosen baba hore. Íte mori giyé ne asé, yá ekka hoi kela no aiyós. Hé? Tuáñra ekké no fare, ekké no fare, ARSA loi beggún juain ói zagói na. ARSA ye zeén hoó goró na. ARSA ye zeén hoó goittá buli aró. Tui firaibá na, aái dino ni? Hé? Tui kali kiyá kela here fanilla zor here? Hé? Tuáñrare mok gewa, tabbe ókkol asé ne lagai no de niki? Bana ARSA r fanilla lagai de niki? Tuáñra lagai no tabbe ókkol here asé de ne? Hé? Tuáñralla Allar laanot, Allar laanot, tuáñrar uore Allar laanot. Tuáñra zodi dai ibá no táite, etodin añárattún bout ham mikká zaito goi. E tuáñra nize no goror, goror di dene goitto no dor. Tuáñrar bútore ki goille hon óibo? Tuáñra ARSA ore furaibolla kucíc goró, furai no faror. 70 bosór mula aijja ARSA r fati guzor de furai no fare, no fura aijja asé. Te ettór ARSA tonzim ókkol tuáñra kengori furaiba de, tuáñra hoi hon niyot loi fakkó de ARSA ore furaibolla? Haré bisar dódde, tor mar naki ore, tor boner naki ore bisar dódde? Hé? Mujahid endilla duniya fori asé, añára Rohingya mujahid soiya bazi ókkol. Hoddar kosom, ó mare, jahannamot uri fura hodda uri aiccé mane taro. Hé? Ó bazi ókkol, ine bóle koumor ham goródde bóle, koumor ham goittó no de bóle ARSA ye. Te ARSA ye koumor ham goittó no de, tuáñra agettú no zano? Te ARSA loi biri biri edún kela ARSA r fán maijjó de. Hé? Tuáñra hé beggún ARSA re join ói no faro? Beggún ARSA re zai no faro tuáñra? Ó, zodi fakka zodi faile ARSA r fán maro tuáñra ile bile. Te tuáñrare dañte cúti dibo né? ARSA hoódde íbaye, tará baade ar honó uggúa tonzim no tók. Tará ham óile añára be táki fari, ar honíkka táki no fari, tará héngori tuáñrare bol gorót no ni. Tuáñra kela kessú gorí no faro, tuáñrattú cen nai. Hé? Tuáñrattú cen nai, bana ARSA fira hái táiba na duniyair maze. Hé? Udir bekkalla mujahid, mujahid hofe no fare de, mujahidor hofe no fare de tuáñrattún. Tuáñrattú engori gewa ham gorá foredde koumolla. Sudir dahañtor bonco ókkol, dahañt ókkol, hé? Tore baijjare áttan tin sair bá feli dola musa gorí kela no re, zane kela raikké, zane tale tákse na. Áttan sair bá fela tin ARSA r bá, ei ARSA r háiwan ókkol, itara ekkbar áttan sair kela bá no felo. Nobi Hosen fati hoile tuáñra maro. Tuáñrar fati nobi Hosen tuáñrare maro. Tuáñra mara, hum mara, edi fura zagói, kare tokki jolli fura zagói na. Alar fuain, ekké zane faror, ekké zane faror, ekké no goror. E Bangladecor, e fundiri banor, e zongol híba loi, kergo asor, e zongol híba loi fakka fakka iyantin, e zero point iyan, tuáñra iyan maze, Bangladecor songorot dene, sudire Bangladecor kinna bolot ókkol, sudire Bangladecor kinna bolot ókkol hottin, jara fudone bari de, tuáñra fore Allar laanot de. Tuáñra haramzada ki hare bisar dódde, hone bisar gorí, tuáñrar bisar in. Ói bekkol, ói bekkol. Tuáñrar bisar hone goríbo de? Hé? Ó mari, kene bóle añárar Rohingya inor halot. Zete zete ta tosra zargoi, to udu buzi no fare de, fakka zukkai, ze aman daigun hangori, inore be mare tara, ta marile maro na, ettefake maro na, amore tuáñra tara ke hum mara mari de ere, tuáñra tara hum mara mari de, ezone mari aro dula na tuye goi. Hé? RSO tuáñra loi bongori Mog loi hangori giyé, te RSO sunor gure tuáñra gure mani átiyar gune loi félai, maijja mari félai. Yá lazama duwa gua asé de, hine tuáñra hári loi félar. Tuáñra RSO loi here kessú hangori no fariba. Hone ki RSO loi here hangori no fariba, refugee camp or maze. Hone ki RSO loi tuáñra hone ki RSO, hone ki hangori no dibo. Hangori di inore maijja mari felibo de, itara ham eddur. Itara Banglar government ore ze folle faijje, Banglar police fedare ze folle faijje, tuáñra ze mone hon goribo. Taralla hono bisar nai. Tuáñrare ili bili maijja mari felibo. Tuáñra hé refuddon, Israelor dóil, ódde ARSA tonzimore lorodde. Hé? Udir biyakkolor fuziyan ekkel ki buzodde? Hé, ki buzodde? Sudir haram, haram, za ura. Hé? Mujahid kolodde ura, hankir fuan ekkel. Hé? Jahannamot dari, ehón uri aiccé mano, furi turi aro, udir biyakkolor fuan ekkel otti. Tuáñrare maille añárattú fen no fure. Tuáñra añárar en, be en ekkel, gorib gonde na hái no loi. Tarare fala hom hom zolom zeddur eddur sáth de, héndilla manúic hodún tuáñra fura felodde, inor maze añárattú beci dil mon hóraf tuáñrar uore. Tuáñra bafdada biri dille fariba né? Rohingya 500 bosór foijjonto dec iyan loi, azadi iyan loi fare né sai? Tuáñra endilla gori táile. Ar añárar maincóre Bangladecor government ore hosur di feler, Bangladecor police ore hosur di feler. In police ore Bangladecor hosur niki in? Beggún añárar haingir fuain inor hosur no ni? Añára beggúnor moksud de ekkán. Híyan no gorí aró uitare ite marer, hítare ite marer. Sudire haramzadar fuain zaura ókkol, zenakur ókkol, sudi dahaitor fuain ókkol. Tuáñrare mariyaré, tuáñra hare bisar de re, tuáñrar ma nai kade, tuáñra bisar gorí dibolla? Hé? Tuáñrar ma Hasina de giyé goi, ya baf aiccí, ya baf ibare ho bosór matá hoi no fari, baf, baf gorí gorí aró. Hé? Nobi sanda haiwanor baf hori giyé goi, mori giyé né? Asé né nai? Awas uddin na hori giyé goi. Omotoma fira gua diyé de, RSO híbar maze hore añzi giyé goi. Ki zana asé, ki zana ki hinte hoi asé na? Hé? Añárar hode RSO de Allahu Akbar marer hode. Añárar hode RSO de Allahu Akbar marer. Ya ar ekde RSO re fundi fundi are eddur tumoccos. Ya RSO tuáñra Allahu Akbar di marer buli ore maincóre bisar dor. Hone bisar gorí diyé tuáñrare? Hé? Tor dabuluwar foicá hín loi, hé? Zedún zulum goillí gorib gondare de, ARSA r fuainore de, hé? Sáth diya fore de ARSA re, sáth de RSO re, hé? RSO re muúntu loi are fati gohon tola boinno, gom golai, gom golai. Iya zote ekkán age duwa doro mikke era RSO r mukhalef goror. Ta RSO torare baijjat diri. Ta RSO r hotá mota no, torare baijjat buzo naki? RSO de híyan, híyan maze Rohingyar manúic baijjat bole, híyan maze tayar bori de. Hé? Te ki buli hare bisar dodde? Zalemor fua zalem ókkol. Ó zalem ókkol, hare bisar dodde? Andale dahait beggún uggúa óita, beggún ettefak óita. ARSA re fura feli aita, tuáñra hof furaito. Ya ARSA r bála aní no faror, ARSA re kessú goittíyo no dor tuáñra. Tará zongolor maze asé de, tará zetará maze tará goille gorer, no goille no gorer, tuáñrattú here kela talliya gorer de. Hé? Tuáñrattú kella here talliya, tuáñra hore hang gorer de. 13 bai jong hore goijjó de, halle goijjó de. Ói, 13 bai jong halle goijjó de, biyakkol, ruwa biyakkol. Zañra furo no bari. Aw, hodar kosom, añára mujahidor siyara gun sonai añára. Mujahidor siyara gun soiya ba, azi ekkala mujahidor siyara gun soiya, biyakkol okkol siyara gun soiya. Hé? Hono nuranir mujahid kodi, hi hodi somka furibo no ni? Nuraniye, nekkariye, nomase, duaye, sowa, hodar kosom, añdare giyo, añdare giyo, mujahid okkol. Añárar mujahid okkol añdare bori do, añdarar maze direct serak di tuwa furibo ya, moris fura di tuwa furibo tariya. Hé? Ken naran naran gori bisar dodde bole, ledar okkol, tuáñr ledar honnúa? Ói, udir haramzadar fuain zaura okkol. Tuáñra añárar social media maze hoiyar bal háriba de ne, ki gori fariba de ere? Tore maze tui uggúa mar, tui uggúa mari fura fadde no faros. More maze mi uggúa ARSA r fua maze en hoiti, tolla kessú dua goitta dahait. Tui uggúa fura, tui uggúa fura en hoitam. Tore te maze, tare te maze en hoitam. Kessú gori no fari tui, fira sira háiba de ere, hare bisar dodde, tor mar nai kase ere, tor boinor nai kase. Tor boin zamai asé, tor birir hótin asé, tor birir laf asé ere, tui hare bisar dodde guccutir mira maze. Hé? Udir haramzadar fuain zaura okkol, udir zaura okkol. Ó Allah, ó Allah, añára Rohingya inore hedayet hoñti dibi de Allah. Ó Allah, hedayet no dile kena, hone ham sóiyi gore, hone ham sóiyi no, thik ude beci zano, tale inore ki zolli halak gori fele ar kena, hone uggúa dayer hore kena, zimmagan tuli de ar kena, hone ekka ham gori bole tui se, hedayet disen Allah. Hár hoiyé de mujahid hoi hoiyé de, ó bazi ókkol. Aró zomir maze hodún asé mujahid. E kulti Allahu Akbar ho, kulti Allahu Akbar ho. Itare bole mujahid, itare mujahid. Tare, tara marar diya. Itare Allahu Akbar, itare Allahu Akbar. Iye tuáñra héndilla ari, RSO maille tuáñra Allahu Akbar, nobizire maille Allahu Akbar, ire mujahid hara hoitam tuáñra ara. Udir biyakkol ar fuain ókkol hottí. Tuáñra baddada biri mujahid goijjó né, baddada biri jihad goijjó né, halar fuain. Ki buzor de ere? Udir fura hodda, bes udir fura hodda. Ki buzor de? Tor boner nang nobi hosen hoddurot hobor zana asé ki nai zana nai, odo, odo kom maze ki mari félaiye no hono, bazi to hoiya dilati, ki asé social media maze annu aiye. Alar fuain hintu añára no hunaiye biyakkol ókkol. Zana kuror fuain, zana kur ókkol hottin. Eh? ARSA kensar biyaram. ARSA tare añára hang gori no fariyum. ARSA hang gori no farile, ARSA tare hang gori no farile, ARSA re fura fela fela kucíc goro nai, añára gori no faror. ARSA re fura feli baitta, tuáñra hob furaito, to tuáñra monor samne dahai gori baitta. Eh? Ar zodi hoi no ni, añára bade hono tondin thai no faribo. Te hindire tara kucíc gori tuáñra fura di. Atikka 10 bosór, 1 mac bade ekzon mari felibo, 10 din bade ekzon mari felibo. Ar sor hamiyan, tuáñra tarare monti di aro dai boinno, ya tarar mukhalef to solor, ya tuáñra mari diri. Itara buzurgor ude maribo. Aijja uggwá furi saggwá zodi añára Rohingyalla hang goitto aiyér hoile, zongolot goli aiyér hang gori hoile, hitare lopar, hibare lopar, hibare ude aro sori mari felibo. Buijjó né? Itara ki, itara bojja alem ókkol, bodda hañt ókkol Rohingyar. E tarar duara ne aró Rohingya eddur fissá gilam boi de. Tarar duara ne aró eddur luksán gilam boi de. Aró hode hode Ataullah Jununi hode decán hode, tui start gori hode, uddá di félaiye, tui start gori hode decán hode, háli gori félaiye. Zena kur bon gori failla. Na dahañt bon gori failla. Na dai foida, dai toiyar gori failla. Na juanore mujahid banai failla. Bonor di hindore baijja baijja mari felor. Sar di di hindore tuwai tuwai baijja mari felor. Mujahid no bone fan. Kengori tuáñra decor azadilla engori moror fodde tuáñra kela moror de here. Aijja tuáñra goijjó de hijrot. Hijrot gori ki gora fore tuáñra hoi no faro. Eh, tuáñra dai maze sóiyi alem uggwá uddún nai. Eh? Iín alem sára hami mumkin zai fare né? Alem zin asé refugee camp or maze cuni cuni basi asé aró. Tara tuáñrare support gorer. Zine odor ham gore tarare support no gorer. Héen gori gori 500 bosóre kule fara no zai. Refugee camp iyan attil 500 bosóre o kule fara fara no zai tuáñra. Eh? Ó, ki goittam, hoibar de kessú nai. Ó bái, ene hoibar kessú nai né. Iín zalemore zalem di gom gora fore. Tui zalemi goros né, tore zalemi hálot loi tore gom gora foribo. Tui bozurgi goros né, bozurgir hálot loi tore gom gora foribo. Hín zete dai nai, te mone icca mozin zarin te goro, kella iyan eri diya dec. Híyanor ham óilde, añára tuáñra ti zene fare ne gurai faida tuli tara solon, tuáñrare borbad di felon, añára borbad di felon. En ekkán dec nai de, nizor gunari háiyore ar zonore faida gori de, hén ekkán musolman nai duniyar maze. Lafar lafe duri di añára musolman hodi, ze hono musolman, bana añára Rohingya eddai no. E Rohingya hín zedún ledar kuala, zedún boro kualar hín beggún hín maze fakat de, faida gori di fare de tolla, Banglar gormente tarare saát de de. ARSA ye tarare faida gori di no fare, no de tolla, ARSA re ili bile zulum gora bad de. Zodi ARSA ye tuáñra dile zodi, ere refugee camp or maze luri táke zodi, je tole fori fori táito, ARSA edún luksan ói no faitto. ARSA edún luksan no óito. ARSA hoódde añára hók olla ham gorir, añára te foicá nai, tarare uzu goríbolla, tarare tiañ foicá diyar foicá bolla, razi rabbot goríbolla, añára lilla filla ziyán fari Allar hañse goríyum, saát dile to goi, no dile to Allar modot loi. Tuáñra híyan to no, añárare kúdaye modot no goríle no goró goi, añáratte Bangladecor modot yián laibo. Bangladece ziyán hoó yián goríle, añára Bangladecor maze tái fariyum. Tuáñra Bangladece táibolla ham ín goródde. Tuáñra decót zaiyóre koumore azadi loi dibolla ham ín goródde no. Tuáñra Bangladecót tái faribálla. Yá tuáñrattú baró ARSA Banglar government kini loi faijjé tolla, tuáñrare húdde baicce farer diya. Ze tuáñra zodi ARSA zodi kini loi farer, hínde tuáñrattú húdde táito, tuáñra ARSA ulla mari faittá. Buijjó né? ARSA ze han zere táibo zogói, tará Banglar government ore tará eri no der. Banglar government ore baf dahá fare, maa nek dahá fare, boin di fare, zi di fare, fun di fare, tiya hamai di fare, tará Banglar government loi lagi roiyé, kella, sero ARSA ore furaibolla. Tará hok furaibolla. Buijjó né? ARSA furai gilé baade tará ham gorí dahaibo de. De ARSA hoñtté fura Allahu alam. ARSA hoñtté furai añára hoi no fari. Tuáñra aijja 70 bosór óti buij gawa. ARSA goróde tuáñra aijja ki furai no fare. Tuáñra utarare furaite 5000 bosór no laibo. E héngora tai badiya. Lat bari di di, lat bari kure kol diye fan. Éna táiba diya. Maa boin zena gorí zogói, maa boin bori bori besa kina ói zogói, maa boinore baijja baijja mari félo. Ebbe ze mone goró. Añára koum biyar fore Allar gozob matár uore fakkát de. Ze koumor bútore zena gorí bari zagói, ze koumor bútore burai ói zagói, hé koumor uore Allar rahámot no aiyé. Hé koumor uore Allar rahámot zindigit no aibó, endilla tete tete moriba diya. Ar cúkuriya, biyar dilo, maf gorí diya. Assalamu alaikum.